Munasqa hermanoy watiqmanta kutimusanchis kay Diospaq palabranwan, maypichus kunan parlarisun ajinata nispa, el conflicto detrás de todos los conflictos. Kay resumen kay escuela sabáticamanta hatunmantapuni umachariwasunman y ajinallatataq astawan Diosmanta yacharisunman. Kay leccionpi kunanqa yacharisun imataq tiyan haqay guerraq guerraspaq qhipanpi. Kay mundopi tiyan guerras, pero nin haqay cielopi karqa guerra, diablo y Satanás guerraman yaykusqanku. Qhawariy, tal vez noqanchis rikunchis accidentesta, rikunchis runasta cancerwan wañusaqta, rikunchis runasta sufrisaqta, chaypaq qhipankupi tiyan huk guerra. Dios wawasninta waqyakun munaywan, pero kay mundo, kay diablo, kay mundota dueñochakudor, igual waqyallantaq Diospaq wawasninta. Tal vez noqanchis mana rikunchikchu ñawinchikwan imaynatachus diablo waqyawanchis, pero tal vez mana ni cuenta qukunchikchu imaynatachus Dios waqyawanchis. Kunan kay estudiopi chayman parlarisun, yaynallatataq kunan ajinata nispa nirisun kaypi, el príncipe del ejército de Dios. Kaypi rikunchis, por ejemplo, Josué cieloma qhawasqa y justamente ñawpaqenpi rikusqa nin uj runata, hatun runata y hatun espadayuqta. Entonces kaypi Josué tapurin nin ajinata, pitaq kanki, maymantataq hamunki, noqayku ladomantachu kanki, haqay enemigo ladomantachu kanki. Qhawari, kaypi ajinata willarin, kay Josué hatun taqaynin 5, huch'uy taqaynin 14, ajinata willarin. Él respondió, no, mas como príncipe del ejército de Jehová he venido ahora. Entonces Josué, postrándose sobre su rostro en tierra, le adoró y le dijo, ¿qué dice mi señor, su siervo? Entonces kaypi rikunchis kay hatun soldado, kay runa, mana enemigo ladomantachu kasqa, sino paykuna ladomanta, y paytaq nin ajinata, noqa kani príncipe de los ejércitos. Y pitaq karqa pay? Karqa Jesús. Qhawariy hermano, Jesusqa mana presentakullanchu noqanchikta hampinawanchikpaqchu, mana presentakullanchu noqanchikta yanapanawanchikpaqchu, sino presentakun uj guerrero, uj príncipe de ejército hina. Qanpaq Diosniyki, noqaq Diosniy, venceña, vencedorña Diosninchis. Solo que kay guerra todavía tiyanraq. Chayrayku diablo nin, noqata yupaychawaychis. Diosqa nin, noqata yupaychawaychis. Pitataq yupaychanki, chawpipi kasanki. Chayrayku kaypi Josué patama qhawarisqa, nisqa, Señor, imaynatataq kunan ruwasa, imatataq ruwasa, y chay ñawpaqenpitaq rikhurisqa kay kay hatun runa pichus karqa Jesusninchis, príncipe de los ejércitos. Llakiypi kanki chayqa, waqaypi kanki chayqa, patata qhawanayki tiyan, Diosmanta mañakunayki tiyan, únicamente paypi salvacionta tarisunman, únicamente paypi kusikuyta tarisunman. Munasqa hermanoy, imataq faltasunki? Qhawankiñachu patama? A veces mana ni ima kawsayninchikpi faltaqtinqa noqanchis ñawpaqllatapuni qhawarinchis, ñawpaqllawanpuni qhawarinchis. Pero ima pasaqtinqa o accidente, ima llakiy pasawaqtinchikqa, noqanchikqa camapi wich'usqa kananchis tiyan, chaynata patata qhawananchis tiyan, munaspa, mana munaspa. Munasqa hermanoy, niraq chay día chamusaqtin siempre patata qhaway. Siempre Diosmanta mañakuy, siempre voluntadninta mask'ay. Kunan ñawpaqman kay estudiowan ririsun maypichus ahinata nirisun, guerra allá en el cielo. Qhawariy kaypi rikunchis, haqay cielopi nin kay Isaías hatun taqaynin 14, huch'uy taqaynin 12, 13 manta pacha parlawanchis, haqay cielopi karqa nin uj hatun guerra. Maypichus Miguel angelesninwan tantaykusqa y kay Lucifer y angelesninwan tantaykusqa. Maypichus nin ajinata kay niriwanchis Isaías hatun taqaynin 14, huch'uy taqaynin 12 nin ajinata. ¿Cómo caíste del cielo, oh lucero, hijo de la mañana? Cortado fuiste por tierra, tú que debilitabas a todas las naciones. Kaypi Diospaq palabra nin, oh nin, imaynatataq cielomanta urmamurqanki, Lucifer? Qanqa manchay sumaq karqanki, pero qanpaq sunquykima kay malicia yaykuqtinkama, qanqa pantaypi urmarqanki. Kunantaq kay mundota dueñochakunki. Wawasniyta sufrichinki. Creenki qan vencenaykita, pero qan mana vencenkichu. Ajinata nisan Dios kaypi. Imaypichus rikullasunmantaq kay tiempoqa tiyan maqanakuyninchis mana yawarwanchu nitaq aychawanchu, unay tiempo kay guerras karqa hinachu. Kunanqa maqanakuyninchikqa imawan? Kay espíritus malignos. A veces tentayta munawanchis, llakiyman apayta munawanchis, a veces onqochiwanchis, a veces wawasninchikta waqayman apan. Entonces chaywan kunanqa maqanakuyninchis. Chayrayku kinsa cosata ruwanayki tiyan kay mundopi venceyta munanki chayqa. Primeramente, imatataq ruwanayki tiyan? Bibliata ñawirinayki tiyan. Ma ñawiriyta yachanki chayqa uyarinayki tiyan Diospaj palabranta siempre sapa paqarin. Qhepan imatataq ruwanayki tiyan? Orakunayki tiyan. Qhepan imatataq ruwanayki tiyan? Uj runata pusanayki tiyan Diospaj wasinman. Willanayki tiyan runasma imaynatachus Dios milagrota kawsayniykipi ruwan, imaynatachus Dios saniyachirqa kay Antiguo y Nuevo Testamentopi kay tiempopi, imaynatachus Dios runasta saniyachisan, imaynatachus Dios kusikuyta runasma qonma. Yachanki qan kay alcohol waqayta apamuwanchis, kay llullakuy, kay adulterio familiasta destruyen, kay envidiayoj kana mana sumajchu noqanchijpaj. Yajnillatataj rikunchis Mana Diospaj palabranta ñawinchis chayqa noqanchejqa kanchis necios. Ima juchamanpis, ima llakiymanpis urmayullasunma, pero Diospaj palabranta ñawinchis, uyarinchis chayqa cuidanchis kawsayninchikta. Chayrayku munasqa hermanoy, jaqay cielomanta nin tercera parte de ángeles kay jallp'aman urmamusqanku. Maypichus tiyan uj diablolla y tiyan ashkha demonios. Tal vez runa nin, jaqaypi kasarqa uj duende nin, jaqaypi kasarqa uj wawa waqasarqa chay montepi nin, o de repente llanthu pasarpon kaymanta jaqayman nin. Imataq chay? Únicamente kay ángeles malos. Ángeles buenos siempre cuidasawanchis. Nacekusqaykimantapacha Señorqa uj angelta kawsayniykima churamun. Y kay angeltaq noqanchikwan kasan, noqanchikwan tiyan, pero kay angelqa mana yaykunchu jaqay perdición ukhuma, maypichus tomarisanku, tusurisanku, maypichus llullarikushanku, envidiasman parlarisanku, maypichus adulterio tiyan, chayman mana kay ángel yaykunchu. Chaypi wañuwaq chayqa, para siempre wañunaykipaq wañunki. Chayrayku kay angelqa siempre noqanchikwan kasan, pero mana chay perdición ukhuma yaykunchu. Qan yaykunki maypichus perdición ukhuma chayqa, entonces angelniykiqa punkupi, chay wasi punkupi suyasonqa. Lloqsimujtiyki recién qanwan riponqa. Kay angelqa nin presentakuwanchis runaspi. Runas de repente niwasunman, imaraykutaq anchata motopi corrisanki? Y chayqa runaqa ni hayk'a karqachu, sino angelniyki runama transformakitawan tapurisunki. Nisunki, imaraykutaq tomasanki anchata? Pitaq chay runa? Mana tal vez qan riqsinkichu, pero angelniyki parlasunki. Entonces, kay angelniyki cuidasunki, protegesunki, pero ajinallataq ángeles malos tiyan. Mana qan kawsayniykita Diosman entreganki chayqa, chay ángeles malos destruinman kawsayniykita. Chayrayku payman rinayki tiyan. Kay tiempoqa tal vez mana rikunchikchu kay angelesta, angelesta hina yana angelesta, pero rikunchis runasta, malvado runasta. Injustamente carcelman runasta churasanku, sufrichisanku, runasta waqachisanku, chay mismos demonios runas kanku. Mana cuenta qokunkuchu ruwasqankuta. A veces kusirikunku chay malta ruwasqankumanta. Pero chaykunapaq huk día justicia chamunqa. Chaykunapaq huk día destrucción chamunqa. Pero kay jallp'a patapi Dios juicio ruwanña. Tukuy imaymanamanta Diosqa juicio ruwan paykunawan. Dios yachan imaynatachus justicianta ruwayta. Chayrayku munasqa hermanoy, hamuy Señorma, Diosmanta mask'ay. Kay Antiguo Testamentopi rikusunman, por ejemplo, siempre guerras, batallas. Claro, porque chay tiempo uj cultura karqa chay guerras kana. Chay guerrapi ganaj chayqa, entonces Diosninqa hatun karqa. Chay guerrapi pierde chayqa, es Diosnin uñita karqa. Chayrayku kay Israelpaj Diosninqa karqa Jehová de los ejércitos. Dioskunaspaj Diosnin karqa kay Dios Jehová de los ejércitos. Hermano, amén. Amén. Qué lindo. Kunan ñawpaqman ririsun ajinata nispa maypichus nirisawanchis Jesús el guerrero. Kaypi ñawirisun kay Éxodo hatun t'aqaynin 15, huch'uy t'aqaynin 3 ajina niwanchis. El Señor es un guerrero, su nombre es Jehová de los ejércitos. Kay tiempo tiyan guerra espiritual. Maqanakusanchis kay fuerzaswan kay munduwan. A veces mana anchata, a veces anchata kay munduta munakuyta munanchis. Imamantapis hap'ikuyta kay mundumanta munanchis. Pero chayta mana Dios munanchu. Noqanchis kanchis kay mundupi pasajeros. Tarde o temprano ripusun. Pero sumaq ruwananchis imatapis tiyan. Trabajananchis tiyan sumaqta, sumaqta runas parlananchis tiyan, sumaqta comunidadninchikpi tiyakunanchis tiyan, sumaqta pagananchis tiyan impuestos ninchikta, sumaqta runasta yanapananchis tiyan. Entonces, sumaqta tiyakunanchis tiyan. Wasiyuq kananchis tiyan, claro, hermano. Qan orakunki, fiel kanki Dios machayqa, Dios bendecisun tukuy imaymanamanta, hijo día wasiyuq kanki. Autituyuq kanki, kay tiempoqa autuyuq kanaqa huk herramienta de trabajo. Pero mana Dios qosunki chayqa y siga orasanki chayqa, entonces Dios astawan mejorta qoyta munasunki. A veces autuyuq kanapis llakiylla. Por ejemplo, kay semana, huk amigomanta uyarini, pastor, huk runata atropellani. Imanasataq? Y llakiychu manachu llaki. Entonces chayrayku, hermanoy, Dios yachan imaraykuchus qowanchis, imaraykuchus mana qowanchis. Diospa armaduranta churakuspa. Imataq Diospa armaduran? Biblia, espada nin, Santa Biblia. Ñawirinki Bibliata chayqa huk espada qanpaq kawsayniykipaq. Huk espada de doble filo nin maypichus sunquykima yaykunman, sunquykita transformanman. Maypichus nin waqachisunkima, kusichisunkima. Niwaq unay tiempo Señorpi creenay karqari, imaraykutaq kunan recién creesaniri. Chayrayku Bibliaqa hatun poderniyuq. Ñawiri. Qhipan orakunayki tiyan. Orakunki chayqa q'ala llakiykunasniykita, waqaykunasniykita sunquykimanta urqunki. Y Diospaq makinman churanki. Qanchu controlayta kawsayniykita munanki o Dioschu controlananta kawsayniykita munanki. Kunan ñawpaqman ririsun ajinata nispa maypichus nisan Dios peleará por nosotros. Kay Éxodo hatun taqaynin 14, huch'uy taqaynin 14 nin ajinata. Jehová peleará por vosotros y vosotros estaréis tranquilos. Jehová qankuna rayku maqanakunqa y qankunataq tranquilo kankichis. Qhawariychis munasqa hermanosniy. Kaypi egipcios hamusanku kay israelitasta maqanankupaq, destruinankupaq. Imataq pasasarqa? Maypichus haqay Israel lluqsimusqa Egipto llaqtamanta, chantataq faraonqa nin llakirikusqa nisqa imapaq kacharqaniri kunan pitaq kaypi trabajanqari, pitaq esclavoy kanqari. Entonces nisqa caballeriata, infanteriata de una vez alistaychis risun y wañuchimusun chay israelitasta. Mana munanqanku chayqa kutimuyta wañunanku tiyan. Chayasqanku israelitasqa nin karumanta rikusqanku nin. Israelitaspaqqa mana karqachu nitaq rumi nitaq k'aspi chay desiertopi maqanakunankupaq, armakunankupaq. Llakiypi kasarqanku. Tal vez kunan qampis kikin llakiypi kasanki, tarikunki maypichus paykuna kasarqanku yakuq ñawpaqinpi, yaku karqa ukhu. Egipciosta hamusqanku chaymanta, soldadoswan, caballoswan. Nisqanku mankuta hap'iyuytawan nisqanku kunanqa wañunanchikqa seguro. Y chaypi nin Moisés, Jehová va a pelear por nosotros. Jehová noqanchis rayku maqanakunqa tranquilo. A veces huk problemayuq kanchis chayqa ñawpaqta qhawanchis, qhipata qhawanchis, pañama, lluq'ima qhawanchis, ni tarinchikchu nimata. Chayrayku munasqa hermanoy, qanpaq ni huk salida kanchu. Pero Diospaq tiyan miles y miles de salidas. Chay problemamanta lluqsinki, mana yachanichu imaynatachus, pero Diosqa yachan imaynatachus. Chantataq chay llakiy chawpipi tarikusqanku, yakutaq iskayman kicharikusqa. Yan chay yaku chawpipi kicharikusqa y chaytataq yaykurisqanku nin israelitas. Apurasqanku correrqankuchá porque tukuy wañuyta manchikunchis. Chantataq faraón y soldadosnin, ejército de faraón yaykusqa, egipcios. Maypichus yaku paykunata imata hina p'ampayusqa y tukuy wañusqanku. Munasqa hermanoy, chay Diospa podernin. Y ahinata rikullanchikta kaypi astawan batallasta maypichus nin kay sirios. Eliseo karqa uj profeta. Payqa risqa kay soldadoswan batallama. Y maypichus Eliseo kamachiynin karqa uj joven. Payqa tutamanta hatariytawan bañoma risqa. Y chaypitaq rikusqa nin kay siriosta. Pitaq karqanku sirios? Karqanku uj soldado sumaq armamentoyuq. Paykunataq muyusqankuña paykunata. Listo wañuchinankupaq. Kay jovencitotaq corrimuytawan willan Eliseo imanasuntaq kunanri, kunanqa wañunanchikqa seguro sirios q'altaña muyuwasqanchis. Ashkha kanku paykuna noqanchik ancha pisi kanchis. Kaypi nin ahinata, Eliseo, Dios peleará por nosotros. Ama llakikuychu, joven. Noqa Diosman orasa, Diosqa kachamunqa poderninta. Imaynatachus, pero pay kachamunqa poderninta. Eliseota orasqa y q'ala chay soldadosta nin ciegoman parasqanku. Ñawiykita wisq'ayu rikunkichu manachu? Nimata rikunkichu. Maypichus arma, maypichus maqanakuy, maypichus caballo, maypichus armamento mana yachankichu. Chay Diospaq podernin. Kikinta rikullanchikta kay Hechos hatun t'aqaynin 12, huch'uy t'aqaynin 21, kay Hechos de los Apóstoles niwanchik chaynata maypichus nin kay Herodes mana pay evangelio ñawpaqman rinanta munarqachu. Payqa wañuchisarqa cristianosta. Payqa nin chukuyusqa nin tronompi nin sumaq ropayuq oromanta y tukuy ima oromanta coronayuq. Y chaypitaq nin Señor uj enfermedad mortal qon chaypi wañusqa Herodes. Dios poderoso, Jehová de los ejércitos, pay maqanakunqa qampaq. Así que hermano, pero qan tukuy imata sumaqta ruway. Qan Diospaq poderninta rikuyta munanki chayqa tukuy imata sumaqta ruway, ama pantaspa. Kunan ñawpaqman ririsun maypichus kay tukuchinanchikpaqña nirisin wahinata. Si Dios va conmigo, la victoria está garantizado. Kaypi ñawirisun Éxodo hatun t'aqaynin 17, huch'uy t'aqaynin 11 niwanchis ahinata. Cuando Moisés levantaba sus brazos, Israel ganaba la batalla, pero cuando bajaba sus brazos, Amalek comenzaba a ganar. Kaypi tiyan uj historia maypichus kay amalecitaswan y kay israelitaswan guerrapi tinkurisarqanku. Nin Moisesqa nin risqa nin haqay orqoman. Chaypitaq payqa nisqa Diospaq presencian kaypi kasan. Y paytaq pataman varanta uqharisqa hinata. Chantataq nin Israel maqanakusarqa makinta sayk'urpasqa maki pampaman churaq amalecitas ganasarqanku. Chantataq iskay jóvenes makinmanta uj paña makinmanta lluq'i makinmanta hap'iytawan pataman uqharinku chaypi sujetanku. Kay jovenespi sayk'usqanku porque todo el diaña kasarqa sayk'usqanku makinta hap'iytawan chantataq nin churasqanku rumita kay urama haqay urama entonces chaypi rumi patapi karisarqa. Y ahinata Dioswan vencesunman siempre. Sacrificio ruwananchis tiyan, arí, sacrificakunanchis tiyan. Mana kay mundopi nima facilchu, pero sin embargo, chaypi Diospa poderninta rikusunman. Diosqa mana ni hayk'a bendeciwasunchu. Noqanchis sombreronchis lluch'urpakuytawan nisun, Señor, kachamuway bendicionniykita. Mana. Noqanchikqa trabajananchis tiyan. Biblia nin kay hump'iniykiwan mikhunayki tiyan t'antata. A veces noqanchikqa chayta wawasninchikmanta qechunchis. Tukuy imata wawasninchikman qoyta munanchis. Y paykuna jovenesña kanku, yamachu runasña kanku, ni trabajay nima yachankuchu. Chay bendicionninta a veces qechunchis. Diospa poderninta rikuyta munanchis chayqa, hermanoy, sumaq voluntariosos kananchis tiyan. Runasta yanapanapaq, familianchikpi imatapis ruwanapaq, yaynallatataq kay mundopi vencenanchikpaq. Chayrayku munasqa hermanoy, kawsayniykita Señorman entregay. Ama dudaspa, ama paymanta karunchakuspa, familiayki enterota Señorman entregay. Porque paywanqa nin, victoriaqa garantizasqa kasan. Ganananchikqa garantizasqa kasan. Chayrayku Bibliapi ñawirisunman, Dios es nin, ahina uñitawan, pero Dios de los dioses, Jehová de los ejércitos, hatun, kay mundota palabrallawan payqa ruwasqa. Chayrayku munasqa hermanoy, churakuy Diospaq armaduranta. Imaynatataq Diospaq armaduranta churayukunki? Espada, Biblia. Oración y chantataj runasta pusamuy Señorman. Facilito, chay Diospaj armaduran. Qan leerisqaykita runasman wiñariy. Chay runaspaj orariy Espíritu Santo sonqonkupi trabajananpaj. Chay runas uj día ninankupaj, imallapajtaj noqa kay jina unayta Diosmanta karunchakorqaniri, astawan ñawpajta Señorpi creenay karqari? Ajinata ninankupaj. Jatuchis bendiciones munasqa hermanoy, victoria asegurasqa kashan Jesusninchikwan. Qhipan lección kama.